Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, tanyoe pujoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana ngon kudrah, iradah, inayah daripada Allah, geutanyoe ka lheueh takeureuja ibadat tarawih ka trok bak malam nyang 22 Ramadhan. Seulalu tanyoe dalam ibadat nyoe beuikhlas dan talakée sabe bak Allah beuteurimong ibadat geutanyoe. Kemudian rahmat dan sejahtera sabe-sabe geukirém lé Allah keu Nabi tanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah. Karena kelebihan-kelebihan tarawih bak akhé-akhé Ramadhan, bandum menjurus jih untuk geujok nikmat geutanyoe geupeutamong lam syeuruga. Maka karena nyan malam nyoe tabaca saboh hadis nyang menyangkut deungon syeuruga. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Innallaha ta'ala lamma khalaqa jannata adnin, da'a Jibril alaihi salam, faqala lahu, 'Intaliq wanzur ila ma khalaqtu li ibadi wa auliya'i.'" Geupeugah lé Nabi oleh Allah, óh lheueh geupeugét syeuruga Adnen. Karena salah saboh dalam syeuruga lapan, itulah syeuruga Adnen. Óh lheueh geupeugét syeuruga Adnen oleh Allah, lalu geuhôi malaikat Jibril. Geukheun lé Allah Jibril, "Hai Jibril, intaliq, berjalan lé gata, wanzur, dan jak kalon lé gata, ila ma khalaqtu li ibadi wa auliya'i, kepada barang nyang ka ulôn peugét nyan keu hamba-hamba lôn dan keu aulia-aulia ulôn." Maksud aulia nyoe keu ureuëng mukmin. Karena syeuruga keu ureuëng kafé nyoe hana meuteumé. Geukheun jak kalon, hai Jibril, jih nyang ka lôn peugét keu hamba-hamba ulôn dan keu aulia-aulia ulôn. Keu ureuëng-ureuëng mukmin. Lalu embang peurintah, fadzahabal Jibrilu alaihi salam. Lalu oleh Jibril geujak laju bak syeuruga Adnen. Wa tafa, geuwét-wét lé Jibril, fi tilkal jannah, dalam syeuruga nyan geuwét sagoe nyoe, geuwét sagoe jih, karena syeuruga luwah that. Han leumah takalon meunyoe hana tawét-wét. Lalu lé malaikat geuwét keunoe geuwét keudeh, tiba-tiba fa asyraqat alaihi jariyah min hauril ain fi ba'dil qusur. Lalu fa asyraqat, lalu dipeutoe, dipeuhampet droe keupada Jibril saboh jariyah, budak inong ataupun ureuëng inong dari budiadari. Ya, rupanya dipeutoe ju budiadari bak Jibril, an ba'dil qusur, daripada sebahagian meuligoe-meuligoe. Dalam syeuruga na meuligoe-meuligoe, diteubiet budiadari sidroe, laju embai teubiet. Ijak bak Jibril, fatabassamat. Lalu lé budiadari nyan teuseunyom. Ikhém-khém, ikhém-khém ila Jibril. Ikhém-khém kepada Jibril alaihi salam. Lalu emban jikhém, fa adha'at. Lalu meucahya. Watée jikhém lam syeuruga bunoe, emban jikhém seuluruh meuligoe-meuligoe lam syeuruga peungeuh mandum, meucahya bandum. Pat teubiet cahya nyan? Dari gleh ataupun dhit that. igoe-igoe bidadari nyan jeuet keu lampu. Ha, ban jikhém nyan, ban leumah igoe, meucahya dalam syeuruga nyan, teumeulôh trang beundrang. Óh ban meucahya, fakharra Jibril, lalu teusungkur Jibril. Jibril teusujut laju, teuduek laju gobnyan, ban geulam cahya nyan sajidan nyang geusujut, yadhunnu annahu min nurillah. Geusujut geusangka gobnyan cahya nur nyoe nur daripada Allah Rabbul Izzati. Geusangka cahya Allah. Ha, nyoe dum dhét cahya nyan peungeuh ban saboh syeuruga. Ha, geusujut pike nyoe ka leumah cahya Allah. Ka leumah Allah cahya. Ha, sebagaimana oleh Nabi Musa watée peuleumah cahya bak saboh gunong. Watée kalon lé Nabi Musa geulakée bak Allah, beuleumah zat Tuhan. Leumah cahya mantong, ancu gunong meudeudak cahya. Maka kareuna nyoe lé Jibril, ba kalon cahya nyan cukup dhét, geusujut gobnyan, geusangka gobnyan nur takalon cahya Rabbul Izzati. Maka dalam geusujut nyan, jikheun lé bidadari, fanadat, ha, Jibrila, lalu jiho lé bidadari, "Ya Aminallah, hai nyang geupeucaya lé Allah." Ha, malaikat Jibril nyang geupeucaya lé Tuhan. Adak hana payah jeuet tamong lam syeuruga nyan. Ha, dhét-dhét that lam syeuruga macam tu, ureuëng tacok takalon gét-gét that. Ha, dikheun lé bidadari, "Ya Aminallah, hai ureuëng nyang peucaya lé Allah, irfa' ra'saka, seunggok teuma ulée droe." Ha, beudôh teuma. Lalu farafa'a ra'sahu, ban geudeungoe nyan beudôh teuma, oh, nyoe kon cahya Allah. Ha, ban kalon kon cahya Allah, watée peugah yue beudôh teuma, lalu geuangkat ulée Jibril, fanadhara ilaiha. Geukalon teuk Jibril keupada bidadari nyan nyang cukup dhét. Rupanya inan jiteubiet cahya. Ban jikhém lalu ki igoe jih cahya jiteubiet. Ban geuceungeuk bunoe, lalu geukheun oleh Jibril, "Subhanallah, Maha Suci Allah Taala." Ajaéb that geulah. Hana geusangka meunan cahya dhét that, sampai geusangka cahya Allah. Jadi, watée saboh-saboh barang ajaéb, nyang takheun teuk, "Subhanalladzi khalaqaki." Maha Suci Allah nyang ka geupeugét gata. Geutasbeh, ya, oleh Jibril, nyoe dum dhét bidadari. Ya, subhanallah, subhanalladzi khalaqaki. Ya, Maha Suci Allah nyang ka geupeugét gata lé Allah Taala. Lalu óh lheueh nyan, lantaran Jibril gobnyan hana syahwat, hana masalah gobnyan, dan hana hareuem gobnyan meusaho-saho ngon ureuëng inong. Kon lagée geutanyoe, ha, na malaikat makan minum syahwat, hana masalah. Ha, ka lheueh kalon meusaho, hana masalah gobnyan. Maksum juga tu ureuëng aminullah. Ha, kemudian dikheun lé bidadari bunoe, "Ya Aminallah, hai Aminullah, atadri, na gata teupeue keupeue geupeugét lôn nyoe lé Allah? Na teupeue keu soe geupeugét lôn nyang lagée nyoe tari, keu soe peugét lôn lé Allah? Ha, atadri lima khuliqti, ha, liman khuliqti, keu soe nyang ka geupeugét lôn lé Allah?" Lalu geuseuôt lé Jibril, geuseuôt lé Jibril na, ban geukheun nyan, peue kheun lé Jibril? Geutanyong lom, "La," kheun nyan. Ha, lôn hana lôn teupeue keu soe geupeugét lôn nyoe. Ha, berarti keu soe nyan geupeugét lôn lé nyan, lé Allah, lôn hana lôn teupeue. Lalu diseuôt lé bidadari bunoe. Ha, diseuôt lé bidadari, geupeugét lôn nyoe liman asara, bagi ureuëng nyang meumiléh ridha Allah. Ha, ureuëng nyang piléh ridha Allah, nyoe geupeugét lôn nyoe nyang geutinggai hawa nafsu. Ha, ureuëng nyang mita ridha Allah, nyang geutem tinggai hawa nafsu, nyoe kheueh geupeugét lôn keunan. Ha, nyoe kheueh keu geutanyoe umat-umat Muhammad nyang seulalu dalam taat keu Allah, nyang tabi maksud nyoe dalam ibadat tamita beuridha Allah. Nyan kheueh kheun bidadari keu ureuëng nyang mita ridha Allah dan nyang geutem tinggai hawa nafsu. Ha, nyoe dum nikmat nyang geubri lé Allah singoh lam syeuruga. Maka kareuna nyoe kheueh, ha, keuleubihan tarawih tanyoe malam nyoe, malam 22 Ramadhan. Datang singoh bak uroe kiamat. Ha, watée geubangkét singoh bak uroe kiamat lam padang mahsyar, aman nibak tieb-tieb duka cita dan ata gundah-gundah. Ha, masôk keuleubihan tarawih malam nyoe. Keumudian malam singoh, malam 23 Ramadhan, nyoe leubeh göt lom dari malam 20. Ya, malam 20 geupeugét lé Allah saboh kama lam syeuruga. Keumudian malam 23 geupeugét lé Allah lam syeuruga saboh kota rayeuk. Ya, kulli baitan, saboh kota rayeuk Madinah. Ha, dipeugét lé Allah ureuëng tarawih malam 23, madinatan fil jannah, saboh kota lam syeuruga. Ha, nyoe keuleubihan geutanyoe malam singoh. Keumudian seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 21 Ramadhan, beurjumlah 2.081.500 rupiah. Ha, 2.081.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.